Yawg Nom Kim ntu 6. Hnub no kuv muab coj los piav tham rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom fan sawv daws los nrog kuv koom mloog zaj dab neeg Yawg Nom Kim tus dab phim nyuj vais ntu 6 no, seb kuv muab piav tham tau zoo li cas rau peb sawv daws tau mloog na. Yog li ntawd thov coj caw yaum tag nrho nej sawv daws los nrog kuv koom mus tau. Thaum Yawg Nom Kim rov qab los txog vaj txog tsev, Yawg Nom Kim kuj yog tias los nrog cov niam tub mus ua noj ua haus zoo li qhov qub, thiab los mus pab neeg hauv zej hauv zos mus ua neeb ua yaig rau qhov txhia qhov chaw. Ces txawm muaj ib lub zos, lub zos ntawd hu ua zos Tiaj Tsawb. Muaj ib tug ntxhais mob mob cuag li, kuj yog tias ntoj neeb nrhiav yaig txhua txhia qhov chaw los kho los yeej tsis zoo li. Lawv hnov tias nyob rau lub zos Tsua Tho, Yawg Nom Kim txawj txawj ua neeb ua yaig thiab yawg txawj khawv koob ntau yam. Thaum no cov Hmoob nyob rau lub zos Tiaj Tsawb no lawv thiaj li tuaj mus raws Yawg Nom Kim kom Yawg Nom Kim mus kho lawv tus ntxhais no lauj. Thaum no muaj ob tug hluas caij nees nrov rig tuaj txog ntua rau ntawm Yawg Nom Kim. Thaum no nkawd tuaj mus thov Yawg Nom Kim kom Yawg Nom Kim pab mus saib seb ua cas lawv tus muam mob tau ib ntus no yeej yog tias tsis zoo hlo li, yeej yog nrhiav neeb nrhiav yaig los mus kho kawg nkaus los tsis zoo li, thiaj li tuaj thov Yawg Nom Kim. Thaum Yawg Nom Kim kam mus pab lawv ua thaj neeb no ces Yawg Nom Kim kuj hais tias, Ub, mus ko taw xwb ces nej lub zos ntawd los kuj yog tsis deb thiab, tiam sis mas laus ib yam kuv no ces mus taw ces yeej yog sab cuag li mus txog tsis xav ua neeb lawm. Thaum Yawg Nom Kim mus kawm tau cov neeb no los ces Yawg Nom Kim txawj neeb ces Yawg Nom Kim kuj yog tias haus yeeb thiab na, tiam sis mas yawg tsis haus ib yam li lawv cov ib txhia haus qhib hlo phaj teeb es pw rawv saum lub lav yeeb ib hnub ib hnub os. Yawg Nom Kim mas nws haus tej thaum yog tias tsis muaj hauj lwm dab tsi nws kuj yog tias qhib phaj teeb haus thiab. Yog thaum muaj hauj lwm tuaj lawm no ces nws thaab xwb no na. Yawg Nom Kim thiaj li hais rau ob tug hluas ntawd tias, Nyob li muaj nees caij no mas kuj mus txog tsis hnov sab pes tsawg thiab. Yog mus taw xwb ces laus ib yam kuv no lawm ces yeej yog tias nkees kawg nkaus li. Thaum no ob tug hluas thiaj li sab laj tsuag tsuag tag nrho. Ob tug hluas thiaj li hais rau Yawg Nom Kim tias, Ua no ne yawg, koj los txhob xav li cas thiab. Thov koj mus pab es wb muab wb ib tug txiv nees ntawd rau koj caij tso, wb ob leeg caij ib tug, thov koj pab mus ua lauj. Thaum no Yawg Nom Kim hais rau ob tug hluas ntawd tias, Ib tug txiv nees thauj nej ob leeg ntshe yuav hnyav tus nees ntawd heev ntshe mus tsis tau. Yawg Nom Kim hais tag li no rau ob tug hluas, ob tug hluas thiaj li teb rau Yawg Nom Kim tias, Tsis ua li cas yawg, tus nees no twb yog tus nees thauj thauj nra thiab xwb, tej zaum nws thauj tau kawg. Qhov twg mus tsis tau no los wb ib tug mam li nqis mus ko taw, peb mam li maj mam mus. Tsuas yog tias mus txog es tsis sab xwb thiab tsuas yog tsis tau mus ko taw xwb. Thaum no Yawg Nom Kim kuj yog tsis pom qab hais li cas rau nkawd. Yawg Nom Kim thiaj li hais tias, Yog li ces mus los kuj sis mus. Thaum no Yawg Nom Kim thiaj li tu nra tsuag tsuag tag nrho tej twj neeb ntawd txhij txhua ub no. Lawv sawv daws thiaj li tau muab kev tuaj mus puag tom lub zos Tiaj Tsawb ntawd lawm. Thaum Yawg Nom Kim lawv mus poob thav rau lub zos Tiaj Tsawb no, cov niam cov txiv lawv sawv daws kuj yog tias nyob coob kawg nkaus, tos ntsoov seb puas pom Yawg Nom Kim tuaj thiab xwb. Yawg Nom Kim lawv mus nqis plhuav nees, tus twg los tus twb hu Yawg Nom Kim, tus hlob tus yau, qav los qav hluas, ntsia pliaj liab vog, tias Yawg Nom Kim yog ib tug neeg nrov koob nrov npe, yog tus zoo li cas lawv mas xav pom tshaj plaws li thiab. Lawv tuaj saib Yawg Nom Kim coob kawg. Thaum Yawg Nom Kim nkag plho mus rau hauv tsev, Yawg Nom Kim thiaj li mus saib zoj lawv tus ntxhais ntawd seb nws mob li cas rau li cas, mus ntsia tus a kas mob ntawd seb Yawg Nom Kim puas yuav muaj tsab peev xwm kho tau thiab. Thaum no Yawg Nom Kim thiaj li mus plhws taub hau, thoob tes taw, tes taw taub hau kuj yog tias txias tom, tsis hnov kub qhov twg thiab. Yawg Nom Kim thiaj li hais rau cov niam cov txiv tias, Ua no niam qhuav tuaj txog thiab xwb ces tseem sab sab thiab, thiab tsis tas li ntawd, ib me chim tom tsaus ntuj ntawd tso peb mam li ua neeb na. Thaum no cov niam cov txiv lawv thiaj li hais rau yawg Nom Kim tias, Ua li no mas koj twb yog tus txiv neeb txiv yaig koj tuaj txog lawm ces koj hais li cas no los peb tos txog lub sij hawm ntawd xwb los mas. Lawv thiaj li nyob nyob hnub ntawd txog rau thaum 5 moos, yuav txog 6 moos ntawd, yawg Nom Kim thiaj li hais rau lawv, lawv thiaj li npaj hmo tsuag tsuag noj tag nrho. Lawv teeb kiag thaj rau pem, yawg Nom Kim thiaj li nce hlo thaj ua neeb mus. Thaum no yawg Nom Kim ua mus txog ntua rau hauv sab nruab yeeb, tshwm plaws rau ib lub zos loj thiab dav, av mas do dus liab ploog rau ub rau no xwb. Yawg Nom Kim taug kiag tej me hneev tes hneev taw mus txog ntua rau puag tom nruab nrab zos no, cas lawv tus ntxhais nyob rau tod. Yawg Nom Kim thiaj li mus hais rau tus ntxhais ntawd tias, Me ntxhais, ua li cas koj ho tuaj nyob rau ntawm no? Koj niam koj txiv lawv nyob tom qab lawv tos tos koj cuag li, koj cia li nrog kuv rov qab mus tsev. Thaum no tus ntxhais ntawd tus txiv nws tawm plaws hauv tsev tuaj mus pom dheev yawg Nom Kim thiaj hais rau yawg Nom Kim tias, Ub, txiv neeb txiv yaig na, kuv coj los mus yuav ua kuv poj kuv sev lawm. Tej zaum li cas los kuv yuav tsis kheev cia nws nrog koj mus lawm. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li hais rau tus tub hluas ntawd hais tias, Ntshe yuav tsis tau no tus me tub na, rau qhov hais tias koj twb tsis tau tuaj xauv tshoob xauv kos, koj twb tsis tuaj yuav raws li txoj kev txoj cai, koj cia li nyiag coj los lawm xwb mas ntshe yuav tsis kam na. Thaum no tus hluas ntawd thiaj li hais rau yawg Nom Kim tias, Kuv yeej saib wb ntawv keeb puaj txwm wb yog txij nkawm tiag, kuv thiaj li yuav nws los ua kuv tus txij tus nkawm lawm. Koj tus ua txiv neeb txiv yaig los thov koj zam txoj kev dav pub rau wb thiab. Thaum no tus ntxhais thiaj li los hais rau yawg Nom Kim tias, Tus txiv yawg, txawm li cas los wb twb los ua txij ua nkawm lawm, ces ntshe tej zaum kuv yuav tsis nrog koj rov qab nawb. Wb twb los nyob tas li no lawm ces kuv yeej yuav nrog nws nyob. Wb yeej yog daim ntawv txij ntawv nkawm tiag tiag wb thiaj li tau los nyob ua ke lawm ces koj txhob xav li cas. Koj mus hais rau kuv niam kuv txiv tias kuv los tau zoo ib lub neej lawm, kom kuv niam kuv txiv lawv tsis txhob tos kuv lawm no nawb. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li hais rau tus ntxhais thiab hais rau tus tub hluas ntawd tias, Ua no na, yog neb hais li ko no ces cia kuv mus txheeb neb daim ntawv txij ntawv nkawm seb. Yog neb yog ntawv txij ntawv nkawm tiag tiag lawm ces kuv cia neb sib yuav. Yog tias neb yeej tsis yog ntawv txij ntawv nkawm, lam sib chua los mus ua txij ua nkawm lawm xwb, tej zaum kuv yuav txiav npluav tu nrho na. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li ya ntxiag rov qab los mus, mus txheeb ntaub noj ntawv haus, mus txheeb tej me ntawv txij ntawv nkawm puag pem tuam ceeb ntuj. Yawg Nom Kim thiaj txheeb nkawd, nkawd kuj yog tias ntawv txij ntawv nkawm tiag lauj. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li rov qab los. Yawg Nom Kim thiaj li los poob nthav rau tom tus ntxhais thiab tus tub ntawd. Yawg Nom Kim thiaj li hais rau tias, Tus tub hluas, koj yuav tau lawv tus ntxhais no, li cas koj yuav tsum tau tuaj fi xov rau luag paub. Yog thaum koj yuav tau luag tus ntxhais lawm koj yuav tau tuaj ua tshoob ua kos raws li peb neeg txoj kev txoj cai na. Kuv tau mus txheeb neb daim ntawv txij ntawv nkawm, neb yeej yog txij yog nkawm lawm tiag, ces kuv yeej tsis txwv tsis txiav neb, tso kev plhuav rau neb ua txij ua nkawm mus. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li hais rau yawg Nom Kim tias, Ua tsaug ntau yawg, tiam sis kuv hais rau koj, peb yog hom neeg nyob rau hav zoov hav tsuag zoo yam li peb no, es yuav tuaj mus ua tau tshoob tau kos zoo li cas, kuv yeej tsis paub txog qhov ua tshoob ua kos koj hais ntawm ko na. Thaum no yawg Nom Kim thiab tus tub hluas nkawd thiaj li tau sib tham txhua txhia qhov chaw. Tham tag, yawg Nom Kim thiaj li to taub nkag siab txog hais tias lawv haiv neeg no tsis yog haiv neeg dab tsi, lawv yog ib co dab phim nyuj vais nyob rau sab pem roob tsua loj lub hav zoov tsaus pem. Thaum no lawv qhia qhov chaw rau yawg Nom Kim tias lawv lub zos ces nyob rau ntawm lub tsua loj nyob ntawm tus ntxhais ntawd lawv lub zos ntse ntsoov tuaj mus rau puag tim lub roob dub loj puag tim ntag lub zoov loj loj tid ces lawv nyob rau lub zoov ntawd. Nyob rau saum yaj no ces ntsia tuaj mus ces tsuas yog pom lub roob tsua thiab lub roob av loj tshaj plaws ntawd ces yog lawv lub teb chaws ntag, lawv nyob rau lub zej lub zos ntawd. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li teb rau nws tias yog li ces nej yog haiv neeg, peb neeg nyob rau yaj ceeb mas hais tias nej yog neeg tsov cuam. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li teb rau yawg Nom Kim tias yog lawm, peb yog cov neeg tsov cuam koj hais ntawm ko ntag. Koj tau mus txog rau ntawm niam thiab txiv nkawd no ces koj mus hais qhia rau nkawd tias kom nkawd tsis txhob poob siab, kuv yuav tau nkawd tus ntxhais lawm li cas los kuv yeej yuav hlub mus kom txog qhov kawg. Hais txog qhov tuaj ua tshoob ua kos tej zaum peb yuav tuaj ua tsis tau rau nej na. Hais rau niam thiab txiv nkawd tias hmo xiab 15 tom ntej no kom nkawd tuaj rau nram teb, kuv nqa ib yam khoom tseem ceeb tuaj rau nrad rau niam thiab txiv nkawd. Hais qhia kiag rau koj tias yog nqa nyiaj tuaj them niam thiab txiv nkawd tus ntxhais nqi taub hau ntag na. Nkawd xav tau nqi taub hau kom nkawd tuaj rau nram lub tsev teb, lawv tuaj ua teb nyob rau nrad. Kuv nqa nyiaj coj los cia rau nrad kom niam thiab txiv nkawd tuaj mus nqa los rau nkawd no na. Thaum no yawg Nom Kim nkawd sib tham tag li no, yawg Nom Kim thiaj li paub tau kiag tias tus no nws yog dab phim nyuj vais. Thaum no tus tub hluas no thiaj li hais rau yawg Nom Kim tias peb yog ib co tsov cuam siab zoo, peb tsis yog tias cov yuav tom tsiaj tom txhu tom leej tib neeg zoo li ib txhia na. Peb yog cov neeg coj zoo coj tus, peb lub zej lub zos no peb thiaj li nyob tau los mus ntev no lawm. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li hais rau tus tub hluas ntawd tias, ua no tus tub hluas na, kuv tuaj ntev lawm thiab ces nrog neb tham li no xwb. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li nrog nkawd sib tham xaus lus tag, yawg Nom Kim thiaj li rov qab los txog ntua rau tom tsev los nqis neeb. Thaum no lawv sawv daws kuj yog tias npaj tau ib pluas hmo rau lawv noj. Lawv sawv daws noj pluas mov no tag, lawv sawv daws kuj yog tias noog yawg Nom Kim ne lawv tus ntxhais no ntxim li kho puas yuav zoo lawm los tsis zoo. Yawg Nom Kim kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau lawv. Yawg Nom Kim tsuas hais rau lawv tias, yeej yuav tsum zoo xwb, nej tsis txhob poob siab. Yog hais txog qhov kho lawm yeej yuav tsum zoo xwb, tsuas yog tim ntsuj tim plig tim hlauv me ntsis xwb. Yawg Nom Kim tsis pom qab yuav tham los twg, tsuas hais qhov zoo nkauj rau lawv sawv daws tau mloog xwb. Rau qhov tias koj yuav piav ntau tshaj qhov no, ces ntshe lawv yuav tsis xav tu lawv tus ntxhais ntawd, ntshe lawv niam lawv txiv yuav tu siab heev. Yawg Nom Kim yuav cia kom txog thaum lub caij zoo caij zoo nyoog, yawg Nom Kim mam li rov qab taug kev tawv tuaj mus qhia rau lawv cov ua niam ua txiv lossis nkawd ob tug ua niam ua txiv ntawd no na. Ces yawg Nom Kim tsuas hais rau lawv tias, cia kuv phav caij teem nyoog tseg, yog tias noj lus li qhov kuv saib lawm no ces mam li npaj tsiaj npaj txhu kho, nej mam li tuaj raws kuv, kuv mam li tuaj kho kom tu qab hlo rau na. Yawg Nom Kim tsuas yog piav qhov kom zoo nkauj thiab qhov zoo mloog xwb. Qhov tseeb tiag ces yawg Nom Kim kuj tsis tau kam piav qhia rau lawv, rau qhov tias piav los tsam ib pliag ces lawv yuav tu tu siab cuag li thiab. Yawg Nom Kim thiaj li tsis tau piav. Qhov yawg Nom Kim mus pom hauv sab nruab neeb sab hauv rau lawv mloog no na. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li xov lus rau lawv tias, txawm li cas txog xiab 15 tom ntej no, txawm zoo thiab tsis zoo los nej yuav nrhiav lwm tus ua thaj neeb tom ntej no no los, nej cia li xa xov rau kuv, kuv thiaj li paub hais tias yuav tuaj kho pom los yog yuav tsis kho. Yog nej nrhiav kuv tuaj ua li no lawm mas li cas los nej yuav tsum hu kuv tuaj xwb xwb mas thiaj li tas. Yog nej tsis hu kuv tuaj thiab tsis tas li ntawd nej tsis xa xov hais qhia rau kuv nej nrhiav lwm tus tuaj mus ua thaj neeb tom ntej no lawm no mas tej zaum yog kuv tsis paub los kav liam, yog kuv paub kuv yuav muab nej nplua nyiaj los mus kho kuv na. Yawg Nom Kim kuj tau hais hem khov nkuav li no rau lawv thiab os. Ces thaum no lawv sawv daws noj pluas hmo no tag, lawv sawv daws mus pw, nyias mus pw nyias vaj nyias tsev tag. Hmo no lawv pw ib hmo kaj ntug plaws pom kev huv, sawv daws noj tshais zom zaws tas ntawd, cov yuav mus liaj mus teb los kuj yuav mus, cov nyob los kuj yog nyob. Yawg Nom Kim thiaj li hais rau tus txiv tsev ntawd tias, Paj Txos, tej zaum hnub no ntshe kuv yuav rov qab mus tsev. Kuv tuaj tau ib hnub ib hmo no lawm ces tej zaum kuv yuav mus na. Thaum no Paj Txos thiaj li hais rau yawg Nom Kim tias, Yawg Nom Kim, ua li no yog koj yuav mus tsev hnub no no los, cia kuv mus nrhiav seb puas tau li ob tug hluas xa koj mus tsev koj mam li mus. Thaum no Paj Txos thiaj li mus nrhiav kiag tau ob tug hluas, thiaj li cab kiag tau ob tug txiv nees rog nphaws. Lawv thiaj li caij kiag cov nees no los mus rau pem tom yawg Nom Kim lawv lub zos. Thaum los mus txog ntua rau tod, ces ob tug hluas thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Yawg Nom Kim thiaj li los mus nyob tau tsis pes tsawg hnub xwb, nyuam qhuav tau peb hnub plaub hnub kiag xwb ntag. Thaum no Paj Txos tus ntxhais mob mob ntawd, nws cia li xiam lawm lauj. Ces lawv sawv daws muab ua dab ua qhua tsuag tsuag tas coj mus pov tseg kiag xwb. Ces thaum no lawv tos tos tus ntxhais no puv tsug. Thaum no txog ntua rau hnub xiab 15 ces kuj yog tias puv tsug rau hnub ntawd thiab. Thaum no lawv sib tham, Ob, peb yuav mus xa xov rau yawg Nom Kim paub los yog peb yuav tsis xa xov? Peb twb sib tham phav caij tawm nyoog tseg, xiab 15 no ua thiab tsis ua, zoo thiab tsis zoo los yuav tau qhia rau yawg Nom Kim no. Yog zoo li no lawm, peb yuav ua li cas? Thaum no lawv sawv daws thiaj li hais tias, Yog li ces yuav peb tau txib ib tug hluas lossis ob tug hluas mus muab xov rau yawg Nom Kim tso, tsam yawg Nom Kim ho tos tos lawm thiab. Thaum no lawv thiaj li txib kiag tau ob tug hluas, ob tug hluas thiaj li ya ntxiag caij kiag ob tug txiv nees tuaj xa xov rau yawg Nom Kim. Thaum tuaj poob thav rau ntawm yawg Nom Kim lawv lub tsev, nkawd thiaj li nqis plhuav nees, muab kiag nkawd ob tug nees coj mus khi rau nram qab tsib taug. Nkawd thiaj li los rau pem tsev no, yawg Nom Kim thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj mus ho pom ob tug hluas txawv ntawd, yawg Nom Kim thiaj li hu nkawd. Nkawd thiaj li nrog yawg Nom Kim tham tsuag tsuag ob peb los tag nrho, lawv sawv daws thiaj li mus rau hauv tsev. Nkawd thiaj li mus piav qhia rau yawg Nom Kim tias, Txij hnub koj tuaj ua neeb ntawd los ces tau peb hnub plaub hnub kiag ntawd xwb, ces Paj Txos tus ntxhais tsis nrog peb nyob lawm. Wb tuaj xa xov hais qhia rau koj paub li no xwb, thaj neeb koj teem cia txog hnub xiab 15 ua thiab tsis ua kom tuaj xa xov hais qhia rau koj paub no. Hnub no wb thiaj li muab kev tuaj mus hais qhia rau koj paub. Thaj neeb no ces peb muab nias tseg tsis ua lawm na. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li hais rau ob tug hluas ntawd tias, tsis ua li cas na ob tug hluas na, neb tuaj hais qhia rau kuv yeej yog ib qho zoo kawg nkaus lawm. Txawm hais tias Paj Txos tus ntxhais tsis nrog nej nyob lawm los neb twb tuaj txog lawm ces ua no, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces cia neb nrog kuv pw ib hmo, tag kis kuv yuav nrog neb mus rau tom nej lub zos thiab yuav mus nrog Paj Txos tham me ntsis hauj lwm thiab. Thaum no ob tug hluas thiaj li hais rau yawg Nom Kim tias, ua li ntawd los mas, yog koj yuav nrog wb mus thiab no los wb pw tso, tag kis peb sawv daws mam li mus. Ces hmo no lawv pw ib hmos kaj ntug pom kev txoog, ces ob tug hluas ntawd thiab yawg Nom Kim lawv sawv daws thiaj li muab kev tuaj mus txog ntua rau tom lawv lub zos Tiaj Tsawb. Thaum no nqe plhuav nees, yawg Nom Kim thiaj li nkag khuav mus rau hauv tsev. Paj Txos nyob rau hauv tsev, ces yawg Nom Kim thiaj li mus nrog Paj Txos zaum ua ke, nkawd tau sib tham me ntsis tag nrho, yawg Nom Kim thiaj li hais qhia rau Paj Txos tias, Ob Paj Txos na, kuv tuaj no mas tsis yog hais tias yuav tuaj ua koj qhov neeb. Qhov nej xa xov tuaj rau kuv kuj yog ib qho zoo kawg nkaus. Hnub no kuv tuaj ntawm no no mas kuv yuav tuaj qhia ib yam rau koj na. Thaum kuv tuaj ua thaj neeb, koj hais kom kuv tuaj ua saib ua ntej ntawd, kuv yeej paub tias koj tus ntxhais yuav tsis nrog nej nyob, kuv thiaj li tsis tau piav qhov tseeb qhia rau nej sawv daws na. Rau qhov tias tsam kuv qhia qhov tseeb rau nej ces ntshe nej yuav tu tu siab, nej yuav tsis xav tu nej tus ntxhais. Ces cia txog caij txog nyoog kuv mam li tuaj qhia koj, kuv thiaj li hais qhov teem caij phav nyoog ntawd rau nej sawv daws. Tiam sis tam sim no kuv tuaj txog no ces kuv yuav piav tham qhia rau koj na. Koj tus ntxhais ces twb mus yuav tau ib tug zoo txiv lawm. Koj tus vauv ntawd twb los yuav koj tus ntxhais ntev lawm, tsuas yog tias lam tshuav lub cev nrog nej nyob xwb. Tej zaum nyob li qhov koj tus vauv hais ntawd ces ntshe koj tus ntxhais nej mus ua teb nyob rau nram teb nrad ntshe nws kho kho siab es muaj ib tug hluas nyob rau lub roob Zoov Dub puag tid, lub roob tsua loj tid thiab thaj tsam hav zoov loj tid ces yog koj tus vauv lawv qhov chaw nyob ntag. Nws piav qhia meej tseeb rau kuv tias lawv yog tsov cuam. Peb niaj hnub hais no ces yog dab phim nyuj vais ntag. Cov phim nyuj vais no yog ib co dab phim nyuj vais zoo na, lawv tsis yog cov dab phim nyuj vais phem. Cov no lawv tsis tom neeg noj, lawv tsis zoo li cov peb keev hnov thiab peb keev pom tias tom neeg thiab hem neeg ntawd, lawv yog cov zoo na. Koj tus vauv thiab tus ntxhais nkawd tau hais rau kuv hauv nruab neeb, nkawd tau mus sib sau ua neej lawm, kom neb nyob tom qab, neb txhob tu siab thiab neb txhob quaj quaj. Hnub xiab 15 nkawd teem caij phav nyoog rau kuv, kom kuv tuaj hais rau neb. Hais txog tshoob kos ces tej zaum yuav ua tsis tau raws li peb Hmoob sawv daws ua. Nkawd tsuas yog nqa tau ib qho nyiaj tuaj rau nram nej tsev teb, lub tsev teb nej mus nyob nyob nej tus ntxhais mob ntawd na, kom neb mus nqa los rau neb tau siv. Qhov ntawd yog neb tus ntxhais tus vauv nqa tuaj them nqi mis nqi hno thiab them nqi taub hau. Nkawd hais li no rau kuv hauv nruab neeb. Yog li ntawd ne, neb ua niam ua txiv, neb ho puas yuav kam mus saib thiab? Thaum no Paj Txos nkawd ib niam txiv sib sib ntsia tas, Ub, yog koj ua txiv neeb txiv yaig koj hais li ko no los Wb mam li mus saib nram teb seb puas muaj tseeb li koj. Thaum no lawv sib tham tag li no ces Paj Txos nkawd thiaj hais tias, Hnub no los kuj yog tias twb tav su li no lawm thiab ces cia tag kis tso wb mam li ua tib ntxo mus kom txog ntua rau nram teb wb mam mus saib seb puas yuav muaj dab tsi nyob rau nram teb. Yawg Nos Kis thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas. Thaum no lawv thiaj los nyob hnub no ib hnub tsaus ntuj ntais. Ces thaum kaj ntug plaws pom kev ntawd lawv noj tshais tsuag tsuag tag nrho, ces Paj Txos nkawd ib niam txiv thiaj li yaum yawg Nos Kis kom yawg Nos Kis nrog nkawd ib niam txiv ntawd sawv daws ua khub tuaj mus. Yawg Nos Kis thiaj li hais tias, Mus los kuj sim mus. Thaum no lawv tuaj mus rau nram teb kuj deb thiab na, li ib xuab moos tawm kev rau siab ntso xwb na, thiaj li tuaj poob thav rau nram teb no. Tuaj mus ncig tsuag tsuag lawv lub niag tsev teb ntawd du lug tsis muaj dab tsi. Nkag plho rau hauv tsev mus saib tim tej txaj los du lug, ob tsis muaj dab tsi tshwm sim hlo li ne. Saib kiag saum txee qhov twg los du lug, tsis pom txog dab tsi hlo li. Mus tshawb kiag rau saum nthab, lawv ua ib qho me nyuam nthab me rau saum lub qhov muag tsev saud. Mus txog ntua xauj xauj saud no ua cas muaj ib yav tog raj xyoob zoo nkaus niam qhuav txiav tshiab tshiab kaw hau tib si pov nrom ncees rau saud. Paj Txos thiaj li muab kiag nqa los no ua cas hnyav hnyav, muab yav xyoob ntawd coj los qhib plho lub hau no ua cas ib raj kub puv nkaus hauv ntag. Thaum no Paj Txos thiaj hais rau niam Paj Txos tias, Koj niam, koj saib no saib yog dab tsi? Nkawd saib kiag no, ub, tib co kub mas daj rhuv xwb tiag lauj. Thaum no nkawd muab los rau yawg Nos Kis saib kiag, Ob, yawg, koj pab saib seb cov no yog kub los yog dab tsi? Yawg Nos Kis saib kiag tag nrho, yawg Nos Kis hais rau ob tug niam txiv Paj Txos nkawd tias, Cov no ces yog kub lawm ntag lauj. Qhov no tiag yog qhov nkawd hais qhia rau kuv ces yog qhov no lawm ntag. Thaum no Paj Txos nkawd thiaj li nqa qhov kub no, lawv sawv daws thiaj rov qab los txog rau pem tsev. Thaum no lawv los sib sib tham tag, nyob hnub no ib hnub, yawg Nos Kis nrog lawv pw hmo no ib hmos nkaus thiab. Ces tag kis sawv ntxov tsees yawg Nos Kis yuav rov qab los mus tsev, ces Paj Txos thiaj li muab tau ib qho kub ntim rau hauv lub hnab coj los rau yawg Nos Kis, kom yawg Nos Kis nqa los tau siv. Thaum no yawg Nos Kis kuj hais tias yawg Nos Kis tsis yuav, tiam sis nkawd muab ua dej siab dej ntsws rau yawg Nos Kis, vim yog muaj yawg Nos Kis nkawd thiaj li tau qhov nyiaj no coj los siv thiab. Ces kom yawg Nos Kis txhob xav li cas, kom cia li nqa qhov nyiaj no los thiaj li tau siv. Thaum no yawg Nos Kis thiaj li tau txais qhov nyiaj no coj los cia rau hauv hnab, thiaj li txib tau ob tug hluas xa yawg Nos Kis rov qab los rau tom vaj tom tsev. Thaum no ob tug hluas thiaj li rov qab los lawm. Yawg Nos Kis lawv kuj yog tias los nyob nyob tau ib ntus tom qab ntawd, yawg Nos Kis lawv mus ua liaj ua teb, pab nram liaj nram teb, los nyob xyoo no ib xyoos nkaus. Thaum no lawv thiaj li hais tias yawg Nos Kis yog ib tug neeg siab zoo, pab neeg zej neeg zos, pab teb pab chaw. Ces ua li no, cia peb tsa yawg Nos Kis los ua peb ib tug tswv zos nyob rau peb lub zos no. Niam txiv mej laj pej xeem sawv daws thiab cov xub ua nom ua tswv ntawd, lawv kuj pom zoo. Yog li ces yawg Nos Kis los ua tus tswv zos, saib peb mus ib ntus seb ho zoo li cas. Thaum no lawv thiaj li tsa yawg Nos Kis los mus ua ib tug tswv zej tswv zos saib teb saib chaw, saib niam txiv mej laj pej xeem sawv daws. Lawv sawv daws kuj yog tias zoo siab zoo ntsws kawg nkaus tua tsiaj tua txhu los noj, tsa yawg Nom Kim los ua ib tug tswv zej tswv zos saib lawv sawv daws. Thaum no dhau plaws lub caij nyoog no los mus, lawv nyob nyob los mus, lawv mus ua noj ua haus rau pem nram ib lub xa nas, sab ntawd puab rau sab dej loj taw rooj dub sab puag tom ub lawm. Ua ntau xyoo lawm ces tej nplej ub no tsis zoo ces yeej yog tias mus ua deb kawg nkaus li lawm. Lawv ua teb puab rau sab taw roob dub loj ntawd sab puag tom ub tod, muaj ib niam txiv hluas hluas, nkawd luaj tau ib daim teb tod. Lawv muab tis daws npe laus hu ua Neej Ncig no na. Tiam sis tseem hluas hluas ib niam txiv no na, nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam ntawd xwb na. Nkawd twb luaj thaj teb no tas twb tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Tiam sis thaum lub caij hlawv teb ntawd, lawv mus hlawv teb tag mus them them teb, Neej Ncig kuj yog tias mus plas plas hav zoov cuag li, kuj yog tias tua tua tau tsiaj los rau nkawd ib niam txiv no noj ua teb. Muaj ib hmo Neej Ncig txawm hais rau Neej Ncig poj niam tias Neej Ncig yuav mus zov nas puag tim roob tid ib me chim tsaus ntuj Neej Ncig mam li los. Ua cas tus poj niam nyuam qhuav mus nyob rau hauv tsev, mus ua tau mov nyuam qhuav ncu tawm tuaj nyob nraum zoov, ua cas hnov Neej Ncig lub suab hu hu ploj loog ploj loog puag nram kwj ha tuaj hais tias, Koj niam, tuaj tos kuv, taws tsau es tuaj tos kuv nram no, kuv tsis pom kev. Laj laj maub los txog pem ko, koj taws tsau tuaj tos kuv. Neej Ncig poj niam mloog mloog, ua cas hu tau tej lub niag suab txias siab tsawv li no puag nram kwj ha tuaj ne? Neej Ncig mus laij hav zoov zoo nkaus li tsis keev hnov Neej Ncig yuav hu kuv li no na. Tsaus ntuj los nws yeej los nws ntsiag to, nws twb hais rau kuv tias nws yuav mus zov nas tim roob no ua cas ho hu hu puag nram kwj ha nrad tuaj lawm es yog ua li cas tiag ne? Neej Ncig poj niam twb ua ob peb siab twb yuav taws tsau mus tos tiag, tiam sis ho muaj qhov xav tias ab, kav liam tso tos ib me pliag kom Neej Ncig los txog rau nram qab teb nrad, kuv niag poj niam xwb ces ntshe mus los yuav tsis tau luag heev thiab ces kav liam ho. Rau qhov ntawm qhov Neej Ncig poj niam hnov hu ntawd mas yeej tseem hnov hu lub suab ploj loog puag nram ub nrad tuaj ces yeej yog tseem taug lub kwj ha ua hav zoov ib koog hav zoov loj ntawd nyob thaiv nram qab teb nrad thiab na. Ces kuj yog tias poj niam xwb ces tsis tau luag thiab os. Thaum yuav tsaus ntuj txog tes ntawd na, ces Neej Ncig poj niam thiaj li rov qab mus hauv tsev. Ua cas hnov lub suab rov qab hu Neej Ncig poj niam dua ntag lauj, Koj niam, tuaj tos kuv nram kwj ha no, kuv tsis pom kev los li os. Hu suab nqhuab npho no ntag, hav yeem lawm ntag no lauj. Thaum no los ze zog lawm ntag. Neej Ncig poj niam tawm plaws mus nyob nraum zoov mloog no ua cas ho suab ntsiag to lawm, ho tsis hnov hu lawm thiab. Mloog mloog ua cas ntsiag to ib pliag zoj xwb ua cas Neej Ncig niam siv pub teg tsog puag pem los, taug kiag pem laj pem nqis lias los txog ntua ntawm tsev. Ua rau Neej Ncig poj niam mas ib ce mas yoob tag tuag tag. Ua rau Neej Ncig poj niam mas ntshai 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 ntshai. Neej Ncig poj niam twb tsis tham qhia rau Neej Ncig thiab. Thaum Neej Ncig los txog ntawm tsev teb ntawd lawm ces lub suab hu ntawd ces cia li ntsiag to li lawm, kuj tsis hnov ua suab sab qhov twg tuaj li lawm thiab no. Ces thaum no nkawd los phov hmo tsuag tsuag noj tag nrho, nkawd pw ib hmos, tag kis rov qab mus them teb. Ces Neej Ncig poj niam mam li tham qhia rau Neej Ncig tias, Ub, koj txiv, nag hmo Wb ua teb tas koj mus pla hav zoov ntawd ces thaum yuav luag tsaus ntuj txog tes ntawd hnov zoo nkaus li koj lub suab hu hu kuv puag nram lub niag kwj ha puag nrad na, tuaj kom kuv cia li taws tsau tuaj mus tos koj no. Kuv xav xav, ub, niag twb yuav tsaus ntuj thiab, thiab tsis tas ntawd los tseem muaj koog niag hav zoov loj ntawd kem thiab no ces kuv tsis tau luag ces kuv xav tias, Ob, koj niag twb ib txwm tau tau luag thiab ces koj los txog kom ze me ntsis tso kuv mam li taws tsau tuaj tos koj los cas lauj. Cas kuv nkag plho los hauv tsev no xwb ua cas hnov lub suab hu nrov nrov nrad tuaj ntag, kom kuv cia li taws tsau mus tos no. Mloog yog koj lub suab kiag ntag koj txiv. Tiam sis kuv rov qab tawm plaws tuaj mus mloog hab khav seb hu qhov twg tuaj thiaj paub tuaj tos na ua cas ntsiag to. Kuv nyuam qhuav los kiag hauv tsev no tib pliag zoj no xwb ces txawm hnov koj los kiag pem qaum tsev pem no vij voog vij voog pem los txog ntua, ua rau kuv mas ntshai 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 kuv pw twb tsis tsaug zog ib hmos nkaus li os koj txiv. Neej Yig kuj txawm xav hais tias tej zaum poj niam lam dag xwb, Neej Yig twb tsis tau ntseeg Neej Yig poj niam thiab na. Ces nkawd txawm ua teb hnub no ib hnub tav caij mus tua nas dua. Neej Yig thiaj hais rau Neej Yig poj niam tias kom Neej Yig poj niam ua hmo tso yuav mus qab teb nrad seb puas yuav pom nas tuaj ntxais pob tsawb li cas, tua seb puas laib tus puav nas los noj thiab. Thaum no Neej Yig thiaj li npaj tsuag tsuag nqis lias mus rau nram qab teb mus zov nas ntxais pob tsawb puag nram hav dej nrad lawm. Ua cas tav kiag lub caij qub xwb ntag lauj, hnov kiag lub suab rov qab hu ntag, Koj niam, taws tsau tuaj tos kuv pem roob no. Hnov hu kiag li no rov qab peb suab xa haiv yeem laws puag tim tej nram tej. Yog nyob ze ces yeej hnov tag li ntag. Thaum no Neej Yig nyob rau nram kwj ha, Neej Yig kuj yog hnov lub suab no thiab. Ces ua rau Neej Yig poob siab zoj, Ua, ua cas leej twg ho hu lub niag suab puag pem roob pem tuaj thiab ne? Neej Yig tseem tsis tau xav txog qhov ntshai thiab na. Yog zov zov nas ib nyuag pliag, yog xav xav hauv siab tias, Ub, ntshe yog lub niag suab no hmo poj niam hais rau kuv pob no lauj. Neej Yig poj niam nyob pem tsev no xav hais tias, Pab pas tas kuv tus txiv twb mus rau nram kwj ha lawm na, ua cas chim no ho hu pem roob kom kuv taws tsau mus tos thiab yog ua cas ne? Tus no mas yeej tsis yog neeg li lawm, tus no mas yeej yog dab li lawm ntag, pua feem pua li lawm ntag. Thaum no ces Neej Yig poj niam ces pob tw twb tsis muaj ib tshuaj khib tag nrho li ntag lauj. Ua rau Neej Yig poj niam ces plaub hau ces xob luaj nkaus ze dav os, ib ce ces yoob tag. Neej Yig poj niam thiaj li hauv tsev, muab qhov rooj xauv kiag liaj kiag rau. Neej Yig poj niam ces twb tsis ua pa tag nrho rau saum txaj lauj. Thaum no Neej Yig nyob rau nram kwj ha, Neej Yig, ub, twb yuav tsaus ntuj thiab ces ntshe tau mus na, tsam pliag poj niam tsis tau luag. Neej Yig puag tawg tsaug puag nrad los mus ti nkaus rau pem tsev, khob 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 qhov rooj. Koj niam, qhib qhov rooj tam sim no seb. Uas poj niam mas haj yam ntshai lawm, poj niam twb tsis tau luag qhib qhov rooj tag nrho. Koj cia li qhib qhov rooj kuv tam sim no na, tsuag tsuag mas. Hu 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 hu, ib pliag Neej Yig poj niam mloog zoo nkaus li yog Neej Yig lub suab tiag tiag. Neej Yig poj niam mam li sawv los mus qhib qhov rooj. Neej Yig mam li nkag plho rau hauv tsev, Neej Yig muab qhov rooj liaj kiag rau. Neej Yig hais rau Neej Yig poj niam tias, Ub, koj niam, ua cas pas tas kuv hnov ib lub suab zoo nkaus hais tias koj niam tuaj tos kuv. Pem roob pem tib lub suab mas txias zias xwb es yog ua cas? Txawm yog kuv hais koj ces lub suab ntawd ntag lauj. Ua rau kuv mas ntshai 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 ntshai, kuv thiaj li khiav los nyob rau saum txaj saum no. Thaum nkawd ib niam txiv sib tham tag nrho li no, Neej Yig thiaj li rauv taws tsuag tsuag qhov cub cig ntsaj thuav ntag. Thaum no lub ntuj siav tu nrho, ntuj mas tsaus nti lawm thiab xwb ntag. Neej Yig ces hais rau Neej Yig poj niam tias, Koj niam, wb kauv pam nkaus rau ntawm ib sab phab ntsa no saib yuav ua cas na. Nkawd nyuam qhuav sib tham tag no kauv pam, ua cas tib pliag zoj zoo nkaus li muaj ib tug neeg txawm los pem roob pem los ntag lauj. los rig ruag rig ruag rig ruag puag pem roob pem los ntag. Los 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 txog ntua rau ntawm Neej Yig nkawd qhov rooj, txawm los hu kiag rau Neej Yig poj niam tias, Koj niam, qhib qhov rooj seb, no thiab ntag lauj. Hu kiag peb suab li no ntag, yeej hnov npeej nriav nraum zoov nraud tuaj ntag, khwv khwv Neej Yig lub suab kiag lawm thiab ntag lauj. Neej Yig poj niam ces ib ce ces tuag tag, Neej Yig poj niam xav tias, Ua, tus hauv no yog Neej Yig los yog tus nraud yog Neej Yig os? Tsis pom qab ua txoj twg li lauj. Neej Yig poj niam txiav txim siab hlo tias, Kav liam lauj, tej zaum tus no yog kuv tus thaub lawm, tus nraud yeej tsis yog li ntag. Rau qhov tias Neej Yig mas coj ib txoj saw nyob rau ntawm caj dab ntawd muaj ib lub kib dub dub na, ces Neej Yig poj niam thiaj li cev hlo tes mus xuas kiag Neej Yig caj dab, cas lawv ib txoj saw dub dub ntawd muaj lub kib ntawd thiab, ces Neej Yig poj niam thiaj li paub tias tus ntawd yog Neej Yig. Tus nraud mas yeej tsis yog Neej Yig hlo li ntag nawb, tej zaum tus nraud yeej yog dab li lawm lauj. Thaum no Neej Yig poj niam ces tshee tshee tim phab ntsa tsev, Neej Yig muab kiag Neej Yig rab phom coj los ntim kiag ib co mos txwv ntxiv kiag rau hauv ntag. Nkawd zaum mloog zoj ua cas dawj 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 nkawd lub qhov rooj dawj tsis tau. Ces nkawd mloog zoj ua cas nkawd lub tsev cia li ua zog koog ntag no lauj. Thaum no cia npaum nkaus muaj neeg diaj ntag lauj, ua txog qi txoog rau ub rau no ntag, dhau plaws qhov no xwb. Ua cas mloog zoj zoo nkaus muaj ib co neeg sib caum khiav ncig tsev, vij vooj vij vooj vij vooj ncig tsev tsuag tsuag tag nrho, ntsiag zog xwb. Tib pliag zoj ntxiv, zoo nkaus ib ob leeg ntag sib sib ntxhi nraum phab ntsa ntag, Ua, pas tas, kuv nyob pem kuv yeej pom Neej Yig poj niam ncig ncig nraum no ntag na, cas tsis no tsis teb qhov twg tuaj li ne? Sib ntxhi sib ntxhi sib ntxhi no nraum zoov tuaj ntag na. Tiam sis mloog yeej tsis tau ib lub ntsiab kom tseeb li no, koj mloog zoo zoo ces tsis hnov hais tseeb lawm, koj tsis mloog zoo zoo nkaus li hnov zoo nkaus hais tuav rawv lub niag npe ntag no na. Ces muab nkawd hem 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 no ib tag hmo kiag ntag lauj. Thaum no ces Neej Yig los yeej ntshai heev lawm thiab ntag lauj. Txiv neej ces xa hwj txwv ces laim dais ho ceg ris ces coj nqi nthoom lawm thiab xwb ntag. Thaum no tib pliag zoj xwb ntag hnov kiag ib co cua tuaj mus txias zias dhau plaws xwb ua cas npaum nkaus ntuj los nag ntag lauj, nrov vij vij vooj vooj puag tid los mus ntag. Thaum no ces nrov nqaj to los mus ces xa tej me hav tsawb os tej me ntoo mas zoo nkaus vau tag ib tog zus los mus ces mloog ces huaj yuv tej nplej ces zoo nkaus li ntsoog hauv av tag, cov cua nws tuaj saud los mus ntuj hauv av nkaus xwb ntag, mloog cov cua heev tiag lauj. Thaum no nkawd lub tsev ces tej me nqeeb vov no ces xa ces khoob lug khoob lug khoob lug xwb ntag. Tsis tau li heev dhau lawm tiam sis mas ntuj yeej tsis los nag li na. Thaum no qaim hli tsawv thiab no, ntsia saum ntuj ces yeej pom kev dawb vog dawb vog dawb vog ntag. Neej Yig, Neej Yig poj niam nkawd ces ntshai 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 ntshai. Neej Yig fiv ib lub yees, ib tug twm kom tsis txhob ua tau li cas rau Neej Yig nkawd no na. Thaum no na, ces hmo no muab nkawd hem ib hmo, Neej Yig fiv ib lub yees twm dawb ntag. Ces yeej yog hais tias fiv lub yees no tag, ces zoo nkaus li ib nyuag xoob zog txawm ua deb zus deb zus deb zus zuj zus tuaj mus, ces zoo nkaus los tsis tau ze ntawd lawm. Cov cua no cia li tu ntaug zuj zus mus li thiab. Ces kaj ntug plaws xwb ces Neej Yig thiab Neej Yig poj niam nkawd ces hauj yuav plaub hau ces ntxhov txoog ho, tiab ces ua kom poom tas ho, Neej Yig ces ceg ris ces tshee laim dais. Neej Yig hais rau Neej Yig poj niam tias, Koj niam, nej pom kev lawm, tsis tau na, wb tau mus tsev na. Nkawd ib niam txiv ces yeej yog tias tsis npaj dab tsi ev los li ntag na. Nkawd ib niam txiv ces sib txeeb sib hua kev los mus xwb ntag lauj. Thaum no nkawd los mus poob thav rau tom zos, yawg Nom Kim kuj yog tias tseem nyob rau tom tsev. Thaum no Neej Yig los mus tham qhia kiag rau Neej Yig niam Neej Yig txiv nkawd tag nrho, ces nkawd kuj yog tias siab sib thiab. Ces Neej Yig txiv thiaj li mus txog rau nram Nom Kim, thiaj li mus thov kiag yawg Nom Kim. Ob, yawg Nom Kim lauj, tam sim no wb ob tug me nyuam mus pw nram teb no ho muaj me ntsis xwm txheej zoo li no, yog li ne koj tus ua yawg koj ho puas yuav muaj kev pab tau li cas? Thaum no ces yawg Nom Kim thiaj li hais tias, tsis ua li cas, tej ko xwb ces teeb meem me xwb tsis ua cas. Tsuas yog tias tseem tsis tau muab tus tub thiab tus nyab nkawd ces yeej yog ib qho zoo kawg nkaus li na. Ces ua no, kuv mam li mus sim seb puas yuav tua tau tus nyuag dab ntawd pov tseg. Yawg Nom Kim paub zoo tias tus ntawd yog ib tug dab phim nyuj vais ntag no na. Rau qhov tias thaum ub yawg Nom Kim tua tau tus niam tus txiv lawm, tej zaum tus ntawd yog tus me nyuam xwb no na, thiaj li ua li ntawd los thiaj li ua tsis heev pes tsawg no. Yog tias yog tus txiv lossis tus niam es cov txawj txawj khawv koob, thiab tsis tas ntawd los yeej yog cov muaj muab kam neeg lawm ces heev na tus ntawd na. Ces ntshe xyov lawv tus tub tus nyab ntawd xyov nws tseem yuav zoo li cas los kuj paub tsis tau na, tiam sis tus ntawd ntshe nws yog tus me nyuam xwb no na, tus ntawd na. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li teb kiag rau Neej Yig txiv ntag, tsis ua li cas, ces kuv mam li muab kev mus seb ua li cas. Neej Yig txiv thiaj li hais rau yawg Nom Kim tias, ua no, tso kuv hais kuv tus tub es nrog koj mus, nej ob leeg mus rau nram peb daim teb. Peb daim teb los ib zaug no tej nplej tab tom txij nkaus duav zoo thiab ntau cua ntxiag. Yog hais tias koj tsis kam mus pab, ces ntshe xyoo no peb yuav plam peb ces qoob, ntshe peb yuav tsis tau noj li lauj, yawg Nom Kim lauj. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li hais kiag rov qab rau Neej Yig txiv tias, tsis ua li cas, kom Neej Yig tuaj kiag tam sim no, wb mus kiag tam sim no ntag. Thaum no Neej Yig txiv nrov khuav los txog ntua rau pem tsev, los hais kiag rau Neej Yig, Neej Yig thiaj li muab kev siv mus txog ntua rau nram yawg Nom Kim. Yawg Nom Kim thiab Neej Yig nkawd ob leeg thiaj li muab kev siv tuaj mus poob thav rau puag tom Neej Yig nkawd daim teb nplej lawm ntag. Thaum no mus txog rau ntawm tsev teb, yawg Nom Kim thiaj li hais rau Neej Yig tias, tub, wb mus nyob rau hauv koj tsev tso es kuv ntsuam xyuas seb tus tsiaj no nws nyob deb lossis nyob ze. Thaum no nkawd thiaj li nkag khuav mus rau hauv tsev. Yawg Nom Kim thiaj li mus txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob, soj ntsuam kiag tus tsiaj no nyob tsis deb li ntag, nyob ze ze rau ntawm lub roob dub ntawd taw roob thiab xwb ntag. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li hais rau Neej Yig tias, ub Neej Yig na, tus tsiaj no mas nyob ze ne, tej zaum nej ua tej yam tsis haum nws lawm xwb. Yeej paub tias nej ua tsis haum nws, nws thiaj txhob txwm ua no na. Tej zaum koj txawj txuag tsis ua cas, tiam sis ntshe koj poj niam tsis txawj txuag es thiaj li ua tau tub qaug nws me ntsis lawm xwb. Tsis ua li cas, tso ua no, koj zaum twj ywm hauv lub tsev no na, koj tsis yeem tawm mus qhov twg hlo li, thiab tsis tas li ntawd los koj tsis yeem sawv hlo li na, zaum twj ywm li ko. Thaum no yawg Nom Kim hais tag nrho li no, yawg Nom Kim txheev tsuag tsuag yawg Nom Kim cov neeb tag nrho, yawg Nom Kim thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob zais ntsuj tag nrho, yawg Nom Kim thiaj li txheev kiag txoj khawv koob mus dib tus dab phim nyuj vais ntawd ntag. Thaum no yawg Nom Kim txheev kiag zaj khawv koob mus dib tag nrho xwb, ua cas lub ntuj cia li tsaus nti los mus lawm ntag. Huab ces tsis paub hais, ntsauv hnub ces tsaus nti los mus xwb lauj. Kom tsaus tsaus ntuj mas yeej tsis tsaus na, tiam sis mas lub ntuj ces yeej pov nti dub ciab lawm xwb ntag, zoo nkaus cia li yuav tsaus ntuj tav su li lawm thiab ntag. Tib pliag zoj xwb ntag lauj, xa mas cov hav tsawb sab ntawm nkawd teb ntawd sab tid ces nrov tsij qees xwb ntag lauj. Thaum no yawg Nom Kim mloog zoj, lub suab no yeej yog tias ua heev tuaj txog ze kawg nkaus li lawm. Hnov kiag ib lub suab quaj nkhaus vos npaum nkaus maum npua qhuav quaj no zeb dhau plaws ntawm nkawd ib sab ntawd rau pem xwb ntag. Thaum no yawg Nom Kim thiaj li txheev kiag yawg Nom Kim cov khawv koob, thau kiag ob tug nyuj ciab los, tshuab kiag peb pas tag nrho ob tug ciaj liab ploog ya plho no npeeg tav su mus lawm. Tib pliag zoj xwb, npaum nkaus koj dov pob zeb ntog saum pob tsua los mus na, no vij voog vij voog vij voog li ntawd ntag. Xa ces npaum nkaus tej xyoob ntoo ces lov tsij qeej puag pem los mus rau nrad xwb ntag lauj. Tib pliag zoj xwb ntag, lub suab cia li quaj mus nkaus cov npua quaj lawv muab tua yuav tuag ntag. Zeb, e, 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 w, w. Lub suab no cia li ntsiag li no rau nram kwj ha lawm. Thaum no ob tug nyuj ciab thiaj li ya nrov vwg rov qab los txog ntua. Yawg Nom Kim thiaj li muab txhom kiag kaw kiag rau hauv lub txwm. Yawg Nom Kim thiaj li hais rau Neej Yig, npaj tso wb mus tsev lauj. Txoj hauj lwm wb tuaj no ces tiav li no lawm. Thaum no Neej Yig mam li los mus ntsia rau sab nraum zoov sab nraud no, pom kev huab twb tshem yuav tag. Thaum no lub ntuj twb kaj tuaj mus tav lub caij hnub qaij ntawd xwb no na. Tus dab phim nyuj vais no ces yawg Nom Kim tso nyuj ciab muab nrau ces tuag li na. Ces tuag tib tug nram kwj ha zoo cas li lawm xwb no na. Ces thaum no yawg Nom Kim thiab Neej Yig nkawd thiaj li muab kev rov qab los mus rau tom zos. Thaum nkawd los mus poob nthav rau tom zos ces yawg Nom Kim rov qab mus rau nram tsev, ho Neej Yig thiaj li los rau pem tsev. Neej Yig thiaj li los tham qhia rau Neej Yig txiv tias yawg Nom Kim thiab Neej Yig nkawd mus ces yawg Nom Kim twb tua tau tus dab phim nyuj vais ntawd pov tseg lawm. Thaum no Neej Yig txiv thiaj li npaj tau dej, npaj tau ib qho nyiaj, nkag khuav tuaj mus txog ntua rau nram yawg Nom Kim, tuaj mus rau kiag tau ib rooj dej, rub kiag yawg Nom Kim los zaum sab pem los ua yawg Nom Kim tsaug tag, thiaj li muab qhov nyiaj ntawd coj los rau yawg Nom Kim. Tiam sis yawg Nom Kim hais rau Neej Yig txiv tias, qhov nyiaj ko kuv tsis yuav na, yuav koj qhov dej uas koj nqa tuaj wb haus xwb ces kuv yeej zoo siab kawg nkaus li lawm. Tej no tsuas yog kev sib pab, nej yog kuv pej xeem sawv daws. Qhov twg nyuaj nej tsis vam khom txog los tseg, yog nej vam khom txog kuv yeej yuav pab. Yam kuv pab tau lawm kuv yeej yuav pab, lub siab dawb paug tsis yuav ib npib ib xus na. Thaum no Neej Yig txiv thiaj li ua yawg Nom Kim tsaug tag ntawd. Thaum no Neej Yig txiv thiaj li los tsev. Los nyob nyob twb tau li ib as thiv ntaus, Neej Yig thiaj li hais rau Neej Yig poj niam tias, wb rov qab mus nram teb mus saib nplej seb nplej zoo li cas lawm. Thaum no nkawd thiaj li mus saib nplej nram teb no, saib nplej ntaus cua ntxiag, tseem nyob zoo nkauj li qhov qub. Thaum no Neej Yig poj niam tias, Hu, cov nplej hnub ntawd wb hnov tej no ntsoog tag ntawd kuv xav ntshe ntsoog tas no, tuaj txog no nplej tseem zoo zoo nkauj, nplej tseem nyob khov kho zoo li qhov qub. Thaum no nkawd ib niam txiv sib tham tag li no, nkawd los zaum zaum hauv tsev teb ib nyuag pliag zoj, ces nkawd thiaj li muab kev los mus tsev lawm. Thaum no mas tsis tau luag tuaj pw na, lawv kuj yog tuaj ua liaj ua teb rov qab nkaus lawm xwb no na. Thaum no na, ces lawv ua ua teb los mus txog rau thaum lub niag caij nplej twb daj qab hnab ntawd lawm ces tej me hav zoov twb txias tag, tej niag kev ntshai twb tsis muaj qhov ntshai lawm, nyob twb tsis muaj dab tsi tshwm sim ntxiv lawm. Ces thaum no Neej Ncig thiaj li mus laij rau puag nram kwj ha no. Neej Ncig mus txog rau nrad ua cas ib pawg pob txha poob ntws lug rau ntawm kwj deg. Neej Ncig thiaj xav zoj, Ub, tus no ntshe yog tus thaum yawg Nom Kis wb tuaj, ntshe yawg Nom Kis tua tau yog tus no lawm ntag lauj. Thaum no Neej Ncig ua plaub hau cav sawv tsees, Neej Ncig thiaj li muab kev khiav ceev nrooj rov qab los rau pem teb no. Lawv los nyob nyob lawv twb muab nplej hlais tag sau tag. Thaum no lawv los mus nyob nyob tom zos, ces Neej Ncig txawm tham tham pem tias yawg Nom Kis tau mus tua tau ib tug dab phim nyuj vais tuag rau nram Neej Ncig teb nrad lawm. Twb yog ntev no ib zaug no Neej Ncig mus pla hav zoov no, mus pom ib pawg niag pob txha nyob rau nram kwj deg. Thaum no lawv muaj kev sib sib tham li no ces cov laus hnov, cov laus thiaj li tuaj hais Neej Ncig kom Neej Ncig cia li coj lawv kev tso lawv mus nqa ib leeg ib qho pob txha dab phim nyuj vais ntawd coj los ua tshuaj no. Ces thaum no Neej Ncig thiaj li tau coj lawv kev sawv daws mus nqa tau ib leeg ib qho pob txha coj los cia ua tshuaj lawm no na. Yawg Nom Kis phaj rau tsuas los xaus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws yuav npaj siab nrog kuv soj qab taug lw ntu xya tom ntej tom no thiab. Yog li ntawd nyob zoo nej sawv daws sib ntsib dua.